Gula-gula. Siya na po sa kinabatura. Asa doso hata ba? Nakaning panortoroni nga manorda. Doso hata ka. Hindi na marang ligal-ligal tutong noy. Bato lang namin sinaga. Dito ko pa. Pro di bibili namin. Ang tuloy ko rado. Kaya tutusahan ulo-ulo namin. Kurang doon ka na ho. Kung harus seperti itu namin. Layo na doon punta sa layo. Ang iya berbeda dulu di lengkot. Tujuan dari itu adalah duduk. Ibebere namin no. Dan diburu di guru namin. Asiro hari itu kata pasupasi ini tujuan dari. Orang ini masih orang mana? Ada orang ketuk tubuh. Tu bebere namin nusundan. Las orang bere. Pas ano ba bere? Parang namin ko lang suri. Okay. Sa tos at tubig kurang di sini. Jadi semuanya ada sana. Tapi di Berenami. Ada yang berbeda. So Sony nang popuna. Itikyo dia rin nauli dia rin naringgan. Di patumaho. Dire. Ima ulaon kapasato sulang-sulang pahoppo. Susudia ka hula-hula. Itikyo malas nyawa. Ibagasan. Siyan dia siniroham. Naulileng iba ka na makroa. Itikyo dia rin nauli rin naringgan doon sa sudin tulus saktak niroham. Mula di madir. Kami magkanyang dua mata di bata pernegga pasay. Asang iya nang tujulalo diberek ko nang diburuk ko nang dipaupo. Ang iya sa diramoti kamu di iya kamu marikana. Bere takas diberek kami siang las irohamu nak kami pesoni do nak las rohanami terdungu bima di hangak katulangmu sudah aka opung hula-hula bintyo. Naung di pasato ima adat nabok ima surong-surong pokwi. Jadi matanya mahami to mata perdagang basai nang tujuh donon. Sohon hatani nebe duwe nama tukon. Hormo stikota dukin na tersapang na walu permata mangadini. Berbutu ada mangadini permata mangadugalu. Di samparan hutan gagati di barang jabu mangadu. Mengaduan berhite titik jauh di udah sadari orang nak pinatuham kalas roha terlalu bima nama sahampar kalau udah dere jam dok jam buru nak lima puluh nami saya itu dia bahwa malak namang dere jam buru nami saya tongkong bahwa diramoti Tuhan sudah akka pasu-pasu nang kisah saat ni akka opus selalu akka tulang desur say gunung umay bartongan ijabu. Semua mabere, jadi kyo rohami songon, kasahat pemulos kyo aku. Bere, wana dibere ko diakka, di papena nami songon ulos hati bison. Alai bereng mani haroronami saluna, diakka tulak dong ka opung. Dibalik di rohanami di las rohanami. Ima di perhitian apa saat sudah kurang opung, ima diari nauni diari dari kano. Jadi usong lipe, dre, kuno so, sayang dia ngomong pomot tuh uli mot pokol tuh dari kan, dihamu tujuh dano. Soalnya malas maruhani bere nami, soalnya mah kata malate dahulu nami di tabai aprak badison. Doso hata kali do nakaling wala hata sadahata pen nahamu unang muruk kita to. Jadi mana bay amani buas johon baru. Tong doy nang hula-hula nang silo holo akana ilo na barjoloy do tong holo siya hamyak kana batu ale pasi ko pomba tutu di ulos sadario marhite-hite dia katania pagi dua tutuhan ima ulos ito prabu nang bumatu bahami di sol pasa haton nami may dalam nami magido to mata ni mata asanggiat ulos ito rabu tutorok na pinagparmu amani buas tuar na mangi huto ulos na gajang gajang barita gabi, gajang barita horas. Karena sohot dia beda kahoro nami las maroham, sotong manarita ho, alai bereng ma
di balkan rohanamay di bagasan tikyon. Mahitema sa Tuhan ma na manabay pasu-pasuna diho. Mahitiho dulaw mo di bagasan sa daryo ng pasahat. Adat nagok mo tuhulang-hulang. Sauk matutuho di baturus Tuhan sudiak kasinakap ni roham tujulan daron. Lumobi ma nang dipahok nami pe say gabi anak na haseso di sibuat goare diho sibuat sangapi jala sibuat dua bayi diho. So ani masih dohon nami diho bere jalani dohon nami masuk kata ni pasu-pasuan asa tio mantong buat di sumur kacang main di bodar saya di daun Tuhan tamadi hamuna kagajang di umur torok manangap ka pinopa sabi na kita puno buto binitabian saya itu dia hamatong masari busi hamu dapat anak kapamomoan jadi di son ada rasa kopi kami hada nami ada di husipon tidak ulun nak gani ditorbeknya persiapan si bos di son ada untuk ulos tupahoku terdana na sulang-sulang pahoku ulonton di bawah sadario. Jadi kalau maradihian di susi bos ada untuk ulos sianok pungna. Jadi sama lima nas maroham Pak Bos dan kami dia kay sopi kami sudah sa perponani na domi sadado kami don kulyon makalas so dulot na sadario ang kiyak ma ditangi Tuhan ta sa luhut na nasa pangiduan mo matang yang namya katulang mo bahidei ma di bagasan tikyo asa saha masolu saha tuortian saha patutigaras ko homi durotang ni bulan huba saha tami ulos itorok prabu ulos na gajango asa leleng matok ko mangolu saur-saur dala gabian saha tukang horasan totong may dirawa di Tuhan amang pandai nami baik kamu musik au batusi Bersih tahun tidak
masa sulak-sulak paho-puho bere tongomba pala di bagasan tikyon matsailas roha mono songon na tersingkong pehang muna sogon ini dong tulak nami ima tulak lobokku ro persina bulu dong holan tulak lodo sian sipolo do hudo kami ninna jadi sonari pe dang na pola iba husuk kulihan darhite honon takas dah boto hami dia boto nami baru taga tolu ma baru nate saya ada ngamar rumah tangga kan betul saya ni posrohaku di hobere bosrohaku dohot boron kau tetap penemu songot dia tu botol tidak satu kali lupa jadi boleh beda ini dia dong ada orang saudara Edison lima isi mau isi songot pere tambahan dalam mana kabo hape hacik tabona na mangoluon songot ilo bolo jolma bolo mati hadang tano bolo mangolu hadang gada jadi dahulu dosro hakti botomon tuila bona te ya dohot takai ianok komuna baru muda saluna alanya paling dasar songot dia bermasogo dia kakelang suban hidupmu dulu itu lah muda apalah tulang pangitubui ade ibotol yung makku baru dangarong pe tulang mi ianok konna ade posrohan nami ima pesak kutuhamu jala dia muda tolu manunay dia behang umalinganan totong ngabar dana di bagasan hasil repot asal dapat pasu-pasu nasa Tuhan ang dia di perdalanan di malumu di perdalanan di akan kehidupanmu gabi jalan mana terpasu-pasu abdi siolo ibuda di bulan narion jadi bos rohana bisa kami akan tulangmu sa luna wala tu sorong pe di haroro nami haulihom maka nalinggani jadi ope berea manuas songon dia kau sorong dah huwag kami balik-balik rohana kami benon nami notok tumeri nami on takolak tuhag mati jadi songon dia be manang saya ada benon kuhala kinatolu mono hadir no tolu siang kamu natolu mono sohadir no nama wakili uli baron jadi songon nilot na itu ama dohonon nami asa tapula si bagaling man na idulot di panggilingan nungan di pasato sulang salupa sulang pahopu to kami saluna nambar buar huda-huda doon tulang mo saluna horas mahamu dalam barasipa inigirigan asa pinatikon hujur mena di jolo di tabian di dia bihamu maringara tu dia mengalaka tusima dapat pasaw asa sahasa isolo sa may natinong tu bote di tigaras muga sahat di pasanto sulang-sulang pahopu di bagasan tikyon jadi kita mengonu khutbah kita horas-horas. Panipulina asana pura tanang kanan narang ing marsiragrongan. Tungak kebadat tapi pada udaho hok batong kabinta pasti ngomrongan. Permusi nami asal pasatanya kau sorong tu bere namion kau pudamion. Baik dalam musi nau partusi. Hallelujah.
yang matutuyo sa mga matamunan talaga namin. Sa tarong mga sulot na kapalapan ni Unaan kinamiyon. Nagkabagtang nalokong na sila. Yang sama ni Madok mula po sa luho na raga mula namin. Ito po siya, madya mga po sa luho na siya mula namin na po sa mula namin na madura. Karluhon na dito lang namin kargatapa. Boras di pagtuway na sumarlaw kota. Tapos marap na tulang namin kapa. Mula kami, huwag kami di Buda. Kaya huwag kami ng Buda na dito na. So di ba sa mga natin tulang namin kargatapa. So di ba raga namin, di ba sa taong buwan ninyo na tulang namin si Polon, kajitan po, sinaga. Takasuhatan, tinggal basana, tuhita sa luhut na, lumumi man ang dulot kan sa sadaryo, sa tutikyo dinongani hita, nilehon kuko, nilehon las ni Roha. Jadi so ni mali ho, bere namin, dohon to boro namin. Diso, ngasik ko kami ang katulang, molo nak kani, Parjolo may di jalan ko ulos hela. Dahilo. Jadi pas kopos sa luhut na disod ulos pakobol, ulos baru. Jadi itu tidak. Ngay jalo ham ulos hela ale disod siap tuna ulos panuku. Magbutihon bahasana nang sikop pulau mo di bagas sa sadaryo. Nang tulus sakap ni roham di bagas sa sadaryo. Jadi mahidai kalau kami kalau tumpe maru lahulak to konon nami totong ma di bagasan seret ni rohan kamu boy ketulus ulau tao Tuhan tado namadongani Tuhan tado manarihon nasa mulita dumuhi manang kamu bukatu Tuhan ta sudi naghite asil tolong ni rohan. Jadi posor aku tetap biar tidak jauh kamu lain dengan itu asa unang tariswa akan masuk-masuk seluruh anak kaningan ka toroknya ka hula-hula tu akan hula mana nyakor rumah tanggamu keluargamu asa utuh sampai ke sana sahur kedua torok tinompa dilehon ang kahari paso lugo lima ipahopunami saya gabi anak si walas ni rohay ihamu jala saya tidak baik Tuhan may musay partinuduhon anak partinuduhon jadi mahigay ma tangkacang pasiduhon namin bere alay na patanin ang kaning ulos parjolo ni jalhono sila panikobi ma siya kami musay tulang mo ulos pakobol ulos pano ang giyak mamahigayon nang sah di basahan to ada pun di bagasan ketiong asa sikop sulia ka baso-baso asa hulugu kami jala hubau jam kami ho mahidya katania di baso-baso Tuhan tahamu watong sahat tuak karena mangihutuk jadi asa lasmar kamu antian ma pardongan sereni rohamu maksalo akka katanauli katanalingga siarak kasadubukna akka lamat holong ni roh. Jadi berhidai madohon nami masongan opatohan di nama dua. Asa horbos ko daduk masa sapang nawalu perbutuhan mga lili may parmata ngaluel. Ibaliya dutong manggagat di huta do ang uman ngaluel. Tangi yang nami tua mata dewata di hamuna dua soksoni ng pahot ko nami. Agiya matong matsako pertoryomu di sahapon dewata may saluhu nakapasupasui. Lumubi makahatan ulit haring gani. Asal kian apa itu bersebuah mula tua baramu abing nang dia bingang muna jangan kau muna meto hok mai martongan ija marhiteima dinau sikop jala sikul matutulo di bagasan sadarion sipulan nabi masuk padohan nama tua asa sahak masulu sahak matu ortean ho mai dirodam di dula nunga sahak ulomu beredo honto baru di bagasan sadarion leleng matok kamu mangolu saur-saur jala gabean lihamu pandai nami Gawi mak gawi. asa untuk nami bere nami on kamu mau sih kau kartu sih
Apa